Chini kok borok industries ni chini takuk Subhojit actor bini kalbari ni video mangpili rok tai video footage rok kajangmani video footage rok busijiro tui hit thangka ba trending wngthangka social media rogo mangpili rok no jotono nukbai kheno tai borok kwtal kaijagui pore hisani khe mwsalaimani video mangpili bo norok nukbai kheno haino hai taisa chini takuk Subhojit ni kalbari ni tei kaisa mangpili kasaui faikha amo wngkha bini kalbari ni reception ni mangpili kaisa kasaui faikha aro bo haino bini kalbari ni dino tongthoklaiui mwsalaimani mangpili belai no jordar damaikerdar khai mwsalaimani bini kalbari ni reception ni video ni mangpili tabuk social media o haino hai taisa kasaui faijukha norok nukhui mankha ta o video ni mangpili nugi hwnkhe norok naidi ani o video no paijak tai bahai wngjakha norok chini takuk Subhojit ni kalbari ni o reception ni jordar damakedar mwsamung rok hingka khai chajakkhai bo norok kisa comment khai saho di tei like subscribe share khai di ani o video no paijak.